And it's story time. So I want to tell you guys the first time that nomuntu ongekhoyo, like someone who passed on, what happened and yenzeke njani. So I was dating this guy, ne? I don't want to mention his name. So I was going like a shop, and then wadibana nami, and then he asked me for ndifuna uthatha ilift na. Yathi xa usiya eshop mos uyaxhakazela, uyixhakazela ndiwanika ilift. So we started talking, wanika inamba yakhe, sathetha on WhatsApp, yabo. Not on WhatsApp, sathetha on message, ibekho WhatsApp okay. Sathetha on message, yabo, SMS, you know, SMS, MMS, though if you know, you know. So chat. Hey, things are going good, and things were like popping. Things were going good, man. Yabona, he buy me nice things. Diye kwakhe, aze kwami, you know. And I wasn't staying with my mom, ne? I was staying with my sister, yabo. Kwenye indlu, the house after lenhlala kuyo. Fine. Xa ndisithi, like, wayesiza nasebusuku manje uzonivizithela, you know. And then I didn't know ba ebelirhata, but wayesiza nemoto yakhe yoburhata azondicheka, and I didn't mind because it was a profession, yabo. Fine. And then one night dilele ke sana, dilele kamnandi as usual ekamareni yami, ndiphole kuminds apha komedyola. Kwathi gqi umoya vuthu from efestireni, like umoya ngathi ingathi sismoke esimnyama so. Njengamamela ndilele kodwa ingathi ndivule amehlo. I can't explain it ba ndinga-explaina kanjani. Ingathi ndilele, like ndilele ne, but ingathi amehlo amavulekile. Ndabona omnye utamkhulu ke sana. Wathi kumi, I need to break up with this guy, uyabo. Funeka abuyele mawabo ayenze imfanelo zakhe, izinto emele uba uyazenza. Wangixela yonke into sana, wangixela uba mandohlukane naye, unabantwana abayi-5 and utshatile and everything. Wangixela into eziqhubekayo emsebenzini wakhe. And then I was like, yo, what is all of this? And uyathetha lo tamkhulu Joe, akayeki. And then I was like so scared. Qoma, hey, andiyazi ukuba mandenze ntoni Joe. Qoma, I don't know ba ndithini ke ngoku at this guy encimile, everything as usual. Everything is good. And then ndamxelela ke ngoku dathi I had this vision and I told him everything. Hey, I was shocked. Like unbelievably shocked. And then wabuza ba ndimazelaphi lo tata. Dathi no. Ndimbone ephupheni lam. Wabuza ba ndiyazi njani yonke le ndiyithethayo. Ndikumamela undixelele yonke into, and you have to ba ugoduke, and you have to ba wenze amasiko akho ngala hlobo uthe mawenze ngalo. And then I was like, goku ndiyakubona lokho une-mixed emotions ebujida. Qoba ndimjongile nam, I was like, okay, ithini into? Ndiphume emotweni, ndihlale, ndithini, ndiqomba mamela mani becalm, yabo. Yabe ndibona i-rope ku-steering wheel sakhe, wabe enxibe i-rope. Wathi bana ndimnyanisile. And uzoyenza yonke le ndiyithethayo. Athi alright, yabo. And that was the first time I encountered speaking to umuntu ongekhoyo, like umuntu, like ancestor. And the second time was with my friend. She passed on, khange ndiye esingcwabeni sakhe because bese-Eastern Cape, yabo. So ndahlala with the sister wami still. Khange siye kwisingcwabo sakhe because bese-Eastern Cape, but then I explain why. Again, the same thing happened. Emini ndamane ndibe ne-vision zakhe man, yabo. I'm telling you, umuntu ongekhoyo want to tell you something, and they will pasteurize you until uduyithethe le nto bafuna bangayithethe. Hey, alright, ndahlala ndathula ndamamela. Wandibonisa ba usuleke kanjani, like inside, yabo.
Qaba alright akho ngxaki. Late again. Never a stone efestireni. Xa ndijongayo yitshomi yam, the one who passed on, may her soul rest in peace. Ehamba namajita mayi-2 kunetha kanjani kusebusuku. Again I was in slumber moment and ngathi the same thing yenzekileyo, ingathi ndivule amehlo kodwa ndicimele. But this time ke khange ndibe shocked because dakhe yenzeka lena, and this time it was more friendly because itshomi yami le. Wathi kumba ndicela uye ekhaya ubaxelele bana ndiyagodola. Ndathi okay, ndivile ndizokwenza njalo. Hey, kwabe kunetha cats and dogs phandle. Kuyanetha. Ndaqamba I have to do this, yabo. So I was thinking to myself, should I do this or should I spoke to my brother? He was like, go for it. Yeah. Okay. Took my umbrella, maybe gumboots some, eqhwaba indlela. Xa ndifika pha, kanti yinyani. Itshomi yam, ingcoba lakhe khange balileke i-tombstone. Batsho bayidiscussa ngoku. Hayi mani unyanisile, yazi umakhulu sabeke u-anti bani basibeke i-tombstone. Unyanisile yazi khange siyibeke kuyo. Babuza, wena uyazi njani loo nto leyo? Ndaqomba the same question bendibuzwe yilaa guy is the same question endibuzwa nangoku. And I thought to myself, man, this is a gift. And someday, at the right time, I will tap into it and find out about how can I convey messages for abantu. I've done it so many times. Abandaziyo bayandazi. I convey messages kwabantu. I speak to abantu abangekhoyo. I can foresee what's going to happen. I'm not always accurate, but 90% accurate. And I said to myself, let me take this and do something about it because eventually apha ndiphangele ndibe ne-visions, ndiphangele ndinceda abantu, but the calling yam is standing over there just waiting for me to tap into it. So guys, I'm encouraging you, if you need talent, tap into it. Abantu abaculayo, that is their gift. Yabo, and they have tapped into it to speak kunye nathi. However way you can help society, or however way you can help abantu in the community or even outside the community with your talent, go ahead and do it. Okay guys, this is story time for namhlanje. Hope you have an awesome day further. Ndithanda iindidi nendidi. Ndithanda nonke emakhaya. Sharp afethu. Mojo.